Ini Shepard offline ini tuningnya standar juga ya. Cuma senar nomor 6 ini pakai D. Jadi senar nomor selain 6 itu menggunakan tuning E standar. Kalau senar nomor 6 pakai tuning D. Kalau nggak tahu tuning D-nya senar nomor 6, kalian bisa samakan senar nomor 6 fret 7 sama dengan senar nomor 5. Seperti ini. So, langsung saja. Ini Shepard rap English. Betul ini. Shepard of Fire ini pakai D ya, kuncinya ya. Pertama-tama kalian petik senar nomor 6 ini, tapi kalian tahan, jadi suaranya akan seperti ini. Kalau diloskan seperti ini, kalau ditahan seperti ini. Kalian tahan pakai ini, tangan tahan. Nah, setelah itu kalian pencet senar nomor 5 fret 5 8 seperti itu. Lalu senar nomor 4 fret 5, senar nomor 4 fret 5, senar nomor 5 fret 4 dan fret 7. Dan kalian pencet lagi yang kalian tahan nomor, nah, senar nomor 6 ini. Seperti itu. Jangan lupa di bending-bending gini ya, biar kelihatan keren. Ya udah, dari nanti gini-gini terus intronya. Ini masih solonya Sinister Gates. Nanti kalau udah drum, kalian loskan saja senar nomor 6. Seperti itu, kalau udah masuk drumnya itu di lagunya seperti itu. Kalau masih yang pertama itu masih pelan seperti ini. Jangan lupa bendingnya. Nah, itu kalian pakai kunci akres. Akres seperti ini. Akres dan kunci G. Seperti itu. So, itu mungkin itu saja tutorial dari gua. Semoga bisa bermanfaat. I hope you enjoy this video. So, goodbye.